Tunia isei diu thusim hi Haokhongphai area langa kaloiho khat in eihin thot ahin, ama jih bangbanga kahin sei ding ahi. Chikhuh lampi kiti hi thinglhang kho khat le phaicham kho khat kikah a um ahin, thinglhang khoa kona phaicham bazar iche ding tenga hile, kenglam jotna dinga naicha gangtah a bazar galhun theina lampi ahi. Hiche lampi chu jet le veiya pat lah ahin, mongphung lentahtah jong akeh in, chule mongphung koma chu pukhri khat aumin, alailung tah a chu well tobang khat chitui hung putdohna akijimin, pukhri tui jong chu chi a alin ahi. Masanga chun hiche lampi chu kho ajin phat le koima ache ngam jipon, ache aum tah a jongle tohkhah khat anei tei jiuvin, hijeh chun bazar che hon jong khojin kah a inlang ahin del jiuvin ahi. Nikhat hi pasal khat bazar a kona inlang ahin kile a hi kho ajing tan, aman jong lampi a mi khat le ni kilhonpi ding kitohpi nante atin, Chikhuh lampi a chu ahung tan ahile, mongphung lentah ahin khel a patna hi anunga kona mi ajui um banga khu kenggin thingna agoh kilhokha gin tobang khu aja jin, aman jong anung vetnin ahile athip chet kit jin, ama ache pat kit le thil gin jong ahung kipan kit jin, adin le athip chet kit jin ahi. Chuphatnin aman jong gangtah a inlang ahin jonin ahile, lamkonna khat ahin phah a hi chunglanga thing lah a chu mei-am song tobanga khu mei-am khat ahung lengin, amasang tah a hi ahung chun athip jel kit tan, lamsah a thingna ho chu apoh thethu jeng tan ahi. Chuphatnin aman jong amasang torchlight akhoin gangtah a ahungin ahile, anung langa kona chu sakol hattah a hung lhai banga khu sakol hung lhai kenggin aja tan. Aman jong anung lang chu aven ahile, imacha la amu deh pon, sakol hung lhai gin chu la ahung nai tultul jeng tan ahile, aman jong bol ding ahet lou manin lampi chu amo ot jeng tan ahile, gari toh ikitoh phat le hui hung hang banga khu ahung lhai amu lou vang chun, thil khat toh kipel tobanga khu hui hi aloma ahung hangin, lamsah langa chun gancha alomloma lhai banga khu thing lah chu apoh lha jeng tan ahile, ama jong atija behseh in inlang ahin del tho jeng tan. In ahung lhun a chun thil umdan ho chu aseijin, kakama kaseidoh theilou vangin kathiltoh chu agimnei lheh e atin ahi. Hiche tobang chun jan le lam hin jot ho hin tohkhah khat anei uvin, athiltoh ho chu agimnei lheh ji e ati jiuvin ahi. Nikhat jong hi pasal chapang khat nilhah lang jep ma hi jinga jah ding thih kilcho a bazar a chun ache tan ahile, ahung khojing den tan. Chuin aman jong lam choma che ding chu la avel behseh jeh chun hiche Chikhuh lampi langa chun ache kit tan ahi. Lha a avah vangin lampi pang hoa thing len tam ahi jeh chun lampi chu hoitah in akhovah jou pon. Ama jong atijat lheh vangin kipusal sah tah in achen ahile, chitui potna ji pukhri aphah a chun amasang lang gal lang jep ma chu mi khat che tobanga amu tan ahi. Aman jong agelin, mi ha thilha ha, ipi hile neokhat kinai jep henlang hoitah in kive hen atin, aha che jep in ahile, amasanga che jong chu aha che tobanga khu amu jin, a-ol che le a-ol che tobanga khu amu jin, chuphatnin ama jong alhaijin ahile, anung a chun abag chu mi khat in akai banga khu thakhat na ahung kikai tang chot jengin ahile, aman jong tija tah in anung lang ho chu ave lelen ahile, imacha amu deh kit pon ahi. Chuin aman jong amasang lang chu avet le, mi ache nalai tobanga khu amun. Hichun alhai pan kit in ahile, abag chu ahung kikai kit tan ahi. Ama jong chu atijat behseh jeh chun ale ngam doh jeng tan. Kalhai le nama u ahile ol a kache ding ahi atin. ol a achen ahile, a bag chu mi kikhai banga khu ahung gih cheh cheh jeng tan. Chuphat in aman jong, ka bag a nakikhai gam ngap u tam atin, a bag chu amalanga apom tho tan ahile, chomkhat jouvin cycle hung lhai gin ajan, aman jong aga vet le, akhoteu pasal khat bazar a kona inlang hin jon ahi phat in, ama toh akhochan gei u akilhon tauvin ahi. Hiche mun chu, hiche lampi chu tulai ahin masang tobanga agimnei behseh tapon, khat khat nin vang atoh kha ji tho nalai uvin ahi. Masanga agimnei dan ho min athiltoh ho ana sei jing, ana kija jing ahi jeh chun, tunung hijeng jongle, jan khojin phat le hiche lampi chu akiche ngam behseh naipon. Tulai a jong khat khat atoh kha aum ji tho nalai uvin ahi. Thusim hichan chun akichai tai.